Assalamu alaikum. Dünyanın her qaysi yerinde yaşavatkan barlıq Şərqi Türkistanlı qarindaşlarım, Allah yaxşı tutduğunuz sizlərə Allah'ın güzel salamları bolsun. Ben Türkiye'de, ben Fatima Muhammed Türkiye'de yaşayman. 2016 yılı 3. aydan ballarımla okuş sebebiyle Türkiye'ye çıktım. Ben hazır Xitay hükümetinin Şərqi Türkistan'daki barlıq bir buna halkımızın üstüden elip beriyatkan kanlı kırgınçılığa, kündün kündü zulümle aşırıvatkanlığa, şundakla bu Xitay hükümetinin Şərqi Türkistan'daki barlıq ceza lagerlerini yok der dünyanın közünü boyap, bunu inkar kılıvatkanlığa katli karşı durma. Şundakla yoldaşım Abidcan Yusuf, onun aksi Abidcan Yusuf'dan üstüden güvarlık vermem. Yoldaşım Abidcan Yusuf, Kaşgar şehirlik yol kuruluş idaresi işleydi. Üyede baş incinlerlik vazifesini öteydi. Abidcan Yusuf, Kaşgar şehirlik Abdül Şerif'de işleydi. Onunla işte 27 yıldan işte. Benim şu Abidcan yoldaşım bilen alakam 2017 yılı 2. aydan başlayıp alakam üzülüp kaldı. Şu jarayanda ben ölümçülükle tutkanlarını izlep ulardan bunun sebebini soruştu kılsam, şu terbiyeleş merkezine nemizki eçip ketkenlikini şu yerde turbat kaldıkını dedi. Benim de kim şu 2017 yılı 7. aydan biz onlara tutkanımızla okulu işledi bir mektepte okuyurken şunun azara kısaklaşımdan yoluşum şu Abidcan Yusuf'un 13 yıllıktan artık kesilip kendikini. O kısımın 11 yıllık kesilgenlik haberini anladım. Bu işte ben katlık azaplandım, katlık nefretim kozgaldı. Bu yoldaşımı hiç kanında bir hükümete karşı bir işte katışıp bakma o hükümete karşı hiç kanda cinayet sadır kılmagan. O kısımı şunda tinet yaşagan. Bunların hiç kanda bir günahı yok. Ya bunlar bir pasport edip çet elde çıkıp bakmagan. Bu sebep bunlar hiç kandak muşlar bir günahsız kişilerini işte turmuğu elep muşlar kesip etken ben bunun katlı narazılığını bildirmen hem bu davanı bir tumu toxtup koymam ben bu davanı ahırıcı edip barmen.